dingh jienv ndaamv-jauv daaih naaiv ndau wuov norm laanh gorngv Nengc nyei doic nyei laanh naaiv, huv haic naaiv. คนไหนอ่ะ เพื่อนเน่ง อ๋อ เดี๋ยวเจ้าของร้าน เนี่ย ฝนตกนิดนึง Lungh duih deix mbiungc nyei, daaih yie dingh nyei lorqc. อุ๊บ ขอโทษ ข้างหลังไม่บอก Gaax lungh duih mbiungc jauv, wuom camv gau naaiv, wuom daaih naaiv wuom yiemx baac. Daaih dongh gox nyei mbiungc hlo gorx, daaih naaiv jienv nyei aqv. Naaiv ระยอง oc, mienh muoz aac. Yie mbuo taux naaiv daaih dingh jienv naaiv nyanc fih hnaangx, daaih yie mbuo aengx faaux jiex se lorh aqv. Naaiv nyei daaih jiu-baang muoc mbe dorc mbe ninh nyei laanh nyei mbuox heuc ninh naaiv Go Bik. Go Bik naaiv, naaiv yiem naaiv ระยอง aqv. Gorngv kuv haic nor, wuov ninh wuov muoc nyei doic oc. Mbuo taux naaiv daaih dingh jienv naaiv nyanc hnaangx. Maaih เมนู ziex nyungc nyei wuov naaiv kungx wuov, seafood nyei เมนู. Dangh yie mbuo taux mangc gaax ndongc haaix kuv deix, aengx bun meih mbuo mangc oc. Dangh bieqc naaiv norm cih ndaix. เสียดาย ไม่เข้าหรอก ไม่ต้องเข้าหรอก เข้าไปต้องเสียตังค์ใช่ไหมเนี่ย ก็ถ้าขึ้นไปข้างบนน่ะ ก็คือต้องเสียแล้วไงพี่ Naaiv ninh mbuo nyei cih ndaix naaiv ninh mbuo zoux benx biauv, benx biauv daaih gu'nyuoz benx ร้าน maaic กาแฟ la'haic. คาเฟ่ คาเฟ่ Mbuo mv bieqc lorqc, mv maaih nyungc kuv. Jiex ga'nyiec jauv nqapv deix aqv. ฉะเชิงเทรา ชลบุรี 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 Naaiv ชลบุรี เดี๋ยวถ่ายป้ายหน่อยนะ นี่เราจะพาไปที่ว้าว โอ้ย ไม่เห็น นี่พาเข้าไปที่ว้าว โอ้ Beautiful. ใช่ Mangc naaiv buatc kuv haic. Mbuo yaauc nyei ziex wuom nyei dorngx. ล้างแล้ว ตังค์ซื้อหมดแล้ว ตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่โควิดไง Mangc gaax doqc, doqc yiem guaix ndiangx, doqc faix ndiangx aqv, mbuo buatc jiex fai mienh wuov gaax. สนามกอล์ฟ Naaiv ninh mbuo golf nyei dorngx, golf field. Mbuo taux naaiv ndoqc wuov, nzuonx daaih naaiv daaih liuz taux norm dorngx dingh jienv naaiv nzaangc naaiv ninh mbuo heuc haaix nyungc bei yiem baac mv nangc bieqc hnyouv naaiv ninh mbuo zoux daaih bun mienh daaih nziaauc mangc nyei dorngx oc. Naaiv ninh mbuo zorqv waaic daaih janx nyei fangx hietv jienv naaiv baengx gu'nguaaic. รถทัวร์ daaih nziaauc nyei dorngx oc. Janx ninh mbuo mangc haaix nyungc nyei. Dorn muic. haaix buatc janx maaic deix jiex ziqv hnangv jaax. Daaih yangh nyei mangc daaih kuv nyei oc. Daaih bieqc liuz, lorz mv buatc jauv cuotv. Bieqc horngc naaiv lorz mv buatc jauv cuotv. Nongc muoc ndau wuov. Gorngv nyungc jorm haic daaih maaiz muoc nor. Yietc norm 100 mbaatv. ทำไมไม่เดิน ทำไมเดิน ทำไมต้องขี่คอพ่อ ฮะ เขาลงทะเล กูตามไม่ทันเลย ขึ้นเขาอะ ขี่คอพ่อ Yie mbuo yangh jienv daaih mangc norm ga'naaiv naaiv, ninh mbuo zoux deix yiem naaiv mbaengx oc. Mangc gaax ninh mbuo ndaangc haaix nor gorngv, ninh gorngv haaix nyungc, mbuo haaix dauh haih doqc duqv cuotv nyei fai? อ่านยังไงอะ พระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสะศาสดา โอ้ ทำไมยาวจัง ก็มันเป็นภาษาบาลีด้วยไง ยาวจัง อ่านเป็นนาทียังไม่เสร็จ วชิระอุตตโมภาสดา ศาสดา โมภาสศาสดา แปลว่าอะไร ก็เป็นชื่อพระพุทธรูปอะ พระมหาวชิระ เป็นเหมือนกับว่าเป็นพระพุทธรูปชื่ออะไรยังไง อ้าว มา มา มาถ่ายรูปด้วยกัน กว่าจะเดินมาถึง Daaih bun mienh daaih nziaauc nyei dorngx naaiv. Yiem naaiv อยู่แถวชลใช่ไหม ชลบุรี ฮะ ไหน มา Cie zaeqv haic oc, naaiv se lorh. Mangc gaax naaiv, naaiv haih mingh. Zeiz zuqc hungh hec wuov naaiv, zeiz wuov jienh nyei naaiv daaih mv jiex wuov naaiv. Janx-Taiv deic-bung naaiv mangc gaax. Jiex buangv nzengc. Lamh hnangv.